Fredrik. Oj, ups, oj, oj. Oi, pleikki, se maja liikuttaa mä. Missä liikuttaa? Sais, se on paljon pahaa. Älä möllö sielläkin nyt. Tää on tee, mä oon väga surma saan teada. Mä olen johtu maija takas. Ei no normaalne, mulla on auto on nagu maja sees. Reli, kai katsotko firefight nää. Toot. Mikä kuulsa on? Ei se liikkuu tänään või kuskile. Ma ei tea, ma olen punkris sees uuesti. Mis oma autosse? Punkris sees. Ma ei saa minna autosse, see on kõige magab siin punkris. Ma olen autoga minema. Oota, ma olen enda ka läbi. Võta vittu peale. Oh, hea, jõõõ. Ma ei saa kuhugi minna, see kohta tähitab. No jah, see auto on puru ju. Ma parandasin ära selle. See sõida minu käel tõelt ja sinna. Fuck you, et see pakke mulle peale siis. See langevarju lippas välja. Tule, võtta peale siis! Minu suunast... Tule peale, kohke lämmin, täsile ma järgida. Noort, täpselt noort, minu suunast lippas kohke peale. Auto, sõidan siin. Võtta su siia muidu. Nad lase maha meid. VGR rippa peale. Kus kohas sa oled? Selja taga sul! Ma saan kuud juba. Ma saan ka vist. Kus ole? Tule, kutsi jookse meie eest ära. Ma ei saa, nii kopter läheb taga. Kuule, see kopter lase meid. No okei, läheb maija sisse ka. Okei, ma sõidan minema praegu. Oota, ma tulen juba. Ma ei saa tulla ju. Tule kopter lase meid. Sõida pargi garaaži või ma ei tea mida. Putsi kõrst. Ajab taga meid kopter. Tere, aga jah. Tee mingi kannakas nahtu või pööra ümber. Normaalne. Auto ei liigu enam. Hüppa välja. Mina ei jõu nüüd, normaalne. Pede kohtab mõttes. Aga ma saan vist tulla. Ega me siia tagasi ei saa tulla ka enam. Haa, Lars on ka siin mängus. Lars ka või? Lars on tõra 7. kohal. Tõra ma siin kuulja, aga mitte surna. Ma olen ka siin kuskil vederänd. Oota veel kordi megerit, mis ei saagi tagasi. Ma ei saa oota siin mingit penda. See lendas siin mingi väga pedesse kohta. Ma nagu jooksen, tuleme sulle järgi, sa lähe kuskil, ma ei tea, jooks kus see võss on. Ma ei saa, et juba rääd, kui mingi kopter meid tulistab. Lasi meid kogu aeg. Ma ei näegi teid. Normaalne, kus kohast olete. Tšak-tšakis. Ma olen tšak-tšakis, jah. Oota. Capture base. Kus see veel on? Oh, sa juudas, no ei. Tiidemann üks ütles meile, joodikud, jee! Kus sa Margo oled? Siin samas linnas, kus sinagi. Või pläed, ma sain jalgadesse kuuli. Kus kohas? Ma olen ära ennast. Nii peaga ma kuulin, ma ei saa. Ma kohe tulen ka sinna. Mida mootorast võib? Kus oled? Ma olen vastu tulnud. Kus oled? Ma ei näe sind. Võida täbi, ma näen sind. Oi juudus, ma sain tulnud just praegu. Ma näen seda, see on lindus. See oli kohtel, see on lindus. Mis asja, kus kohast tulnud sain? Mida fucki? Ma olin nagu keset tänavast, olin nagu mingi majade vahel. Tule Margo, ma tulen päästanud. Näeme võrriga päästame siis Margot. Margo päästmine. Missioon Margo päästmine. Ma ei saa, ma olen surnud. Keegi on siin linnas lasab. Aa, okei, ta said surma. Ma tulen... Ma istun siin linnas. Jou, 5 vaatajad! Kes see 5 vaataja on, ütle ka oma nimi või muidu saad 5 vaatajaks. Mina olen! See sitta linnale, oota, ei. Aa, jolomees, 1, 2, 3. Te saate siia tulla, kus ma olen nüüd. Ma tean, sa olid osa sitas linnas, ma saan täiega kiinni. Sitas linnas siin kõrval. Menda valimas. Jaa, kas see on väga see usuuritam või mis iganes see oli? Ma olen ka usuuritami. Ära mine sinna. Juba läksin. Ei, ära mine, see on selle... Ei ole sit linnas.
on see on laada ja puha. No, see on all ääres, see ei toimi mitte midagi. Pohu, ei, sõidame, ei, sõidame. Võimelt samas kohas, kus kohas ma kuul saime. Täpselt. Mingi 1,5 kilt teintid. Tule siia, kus mina olen. Ilja. Kus on mul kodem? Ma ei tea. Ma ei näe, Margot. Vaata siit linn. Okei, okay, okei, okay, ma pean respawni. See siia tulle, no. Pohui. Signaali kuuleb, Margot? Mul on muusika käib. Mul on mul. Seda kuulsid või? Ei, mina ei kuulnud. Noh, kõneledle, ma ei suuda rohkem signaali lasta. Vaata, mis seal kõik, mis seal lõpus on toimus peal? Mingi joomine ja... Kes siin näidel? Keda ma aga tean? Jah, Keia Merlis ja... No Rain just oli mingi koju, Keia Merlis oli jäid sinna vaartast. Ja siis võibolla Kalvi ja mingi suke rõhus. Okei. Okay. Arga, miks ma ei näe siin? Kalvi rääkis selle oma naisest, et oh, minu ägle on ilus. See räägib kohe, et mulle iga päev helistab räägib. Ütles ka, et see on veel ilusam kui tema nainena. Okei, siis. Okei. Ma näen Margo siin. See, et seal toon mu pilve. Ma näen ikka. Tõmmasin driftina. Siin võib 30-ga sõita, ära kiirast üle. Mis kuri hippibussiga sõisad? Ma ei tea, sõitsin. Enne sõitsin võrriga. Kas ka võrriga? Võrr on siin samas kuskil. Võrriga ma ise sõitsin, see keerab kuradi 360 kogu aeg kui pöörad. Amerika, Amerika, a wonderful... No, üks out on siin must, kui sa sõitsin rülsk. Ei, Kär, tule mai, mis su maigus teed? Mai alguses. Lähen Poola. Mai alguses. Poola. Esimene või kolmas mai Poolas või? Magan. Kodus. Vaata, mis siis? Tule HKHK-le. See on nagu TTÜ ainult Haapsalus. Okei, mis seal toimub? Jälle... Sama põhimõtteliselt värk. Okei. No oleb muidugi, mis ise teed, noh. Kas siis nolad või siis käid seal asju proovamas, kui midagi tuleb jälle. Või kõndid linna vahel, noh. Jah, ma ei tea, palju Haapsalus kõndid ja seal, mis seal on, aga eriti ka. Saab ikka sööma minna. Haapsalu võiks ka jälle minna, jah. Ma mõtlesin ise noh, et... Okay. Kolmas mai... Ei, see on kolmas kuni viies. Okei. Okay. Kummal pool. Tõrsi, mul otsusõi. Sinugaks hea saaks veel autoga ka vaata. Jah, ei. Sooviks kundi, et jah. Mis asja asfaldi põlevad ka jälleda? Suht reaalne. Jah, ei. Ei, see ei ole asfaldki. Tule siin tegelikult mingi kõva pinnas. Kuule kõite, sa järgmine nädal ei taha tahaks tulla Põrgusse. Ma tulen juba, homme tulen Tartu. Ei, Põrg on Tallinnas ju. Põrg on Tallinnas, jah. Aha, see mis on Jõgevamaal. Jõgevamaal on ka Põrg, või? Jah. Ma ei tea. Ma olen Tallinnas nägin seal. Ma mõtlesin ka. Ei, see on keset metsa nagu 5 kilti lähimast teest. Hult ja saun läheb otsa pida jõkke. See on ilgelt vaja olla. Kummal pool see Tartu pool on? Ei ole, ta on kohe seal... Mis ma oskan öelda, Reasvere. Kuldis päev. Sinna? Paganatesse või? Jaa, sa oled lähedal. Hästi lähe koht. Saun ja värki särki. Ja nagu maksab ka. Tasuta, järgmine nädal, neljapäev. Just siis vabalt. Siis ma vaatan. Tule, miks mind ei vaata? Tule siia kanti siis. Tule sinna kanti, ma olen piks maan. Mitte väga, aga noh, suht. Sordist nagu väga ei liigu sinna millegiga. Võtad laada kuskid sealt sordi, vaid ju tuled, noh. Parmet on sinna kohale. Oleks sama lihtne kui kõrdi armas, noh. Ega, jah. Jälle boksid, nii jookesed. Mis sa arva, jah, ütle, pehkem taegu sõid siin asfaldi peal ja kõrdi jäljad on maas, mida vitte, noh. See ei ole asfaldi tegelikult. No põhimõtteliselt on ju, et tossu otsa. Kõva pinnas, noh. Jaa, aga ikkagi jäljad on maas, mida vitte, noh. Kuhu me lihtsalt kullub nii palju, noh? Ei, kõik, mis sa osalt järgmine neljapäeva teed? Mitte midagi. Ma toon teisipäeval juba koju ja täiesti tühja. Neljapäeva me tahaks minna, meil on vaata seal, mul on risti seal, selle Kalevil on nagu saun seal. Jah.
ta on nagu viis kilti eemal üldse igast ühest teest. Ja seal on nagu puhas soo ja seal on nagu maja, seal on magamiskohad, seal on saun, soo. Saunast läheb otsa, tepp läheb alla, pidja jõkke. See on mingi kohta tegelikult. Ei võiks küll, jah. Kui vähegi kutsud ja siis muidugi. Nagu ei midagi ei tee, no. Ei, sinna võiks kindlasti minna, seal on hästi lahe koht. See on, ma ütlen, seal saab ilge vingi peo maha pinnada. Jah, ei siis kindlasti. Kalvi ja Kõrdi rahvas ikka täna sillas seal kõik pärisid, kuidas teed tööl oli? Kõik. Seal täna peal oli siis, kui need sõbrad küsisid, see on Kaimar ja Kalvi, kuidas teed tööl oli? Need kaas on vaatsed, seal olid videos ja vaadanud, oh, isam Verlaad, tahaks ka. Kalvi hakkas ka pärim, kuidas minu läppar on? Ütles, tõrd tõmmas karma alla raisk. Ma siin tõmmas piraadi, jah, tõmmas, jah. Kuna sellega päris ei saa, meiega koos mängil, tõra küll kurat, noh. Normaal. Käib küll. Ta on ka vaadanud livestreami. Kuule, sa pead mu peale võtma. Mul see küte otsa. Normaalne, aga mul... Ei, mul ikka kütet on või. Lampi lihtsalt keset teid ei auto seisma. Kumal poole. Jah, teab pohul. Võim otsa. Suuri reebidi. Ei tea. Pipi bussiga vaame edasi, rai. Pipi bussis käib pidu edasi. Tõmbame kanepit. Jaa. Ma ei tea, mis kelle nii stream käib. See on siuke lamp stream nii öösel, et ma ei tea, no. Viis vaata, et on enam vähem. Üks saad sina arvast, et... Ei, mina ei lähe arvast, mul on pausi peal. Okei. Ei, läheb ikka siis. Läheb. Jah. No siis üks on mina, siis neli inimest. Kui sina just... Ulks! Ikkagi, noh, kuradi, ma ei tea. Peakel neli öösel, palju seal ikka rahvast loota. Ikka oigan siin. Ma lähen Volksuga edasi või? Volksus käib pidu edasi. Aga muidu jah kütte, et see on nagu, et see on... See on tegelikult hullult lahe koht, see on nagu, ma ütlen, et see 5 kilomeetrit on lähimal... Esimesest teest on see nagu 5 kilomeetrit teemal. Et... See on... Vähemalt enamus on kiidavad. Võiks teid vaadata selle kohta? Ai, tõra, ma olen Tisla Volksuga ikka. Ja kus sinna, sa lähed siis autoga sinna, jah? Ta on autoga seal suht lähedale, jah. Ja sa oled, mis päeval sa juba siis siia maale tulud? Ei, ma lähegi neljapäeval läheks maale nagu ja siis nagu sealt otse läheks nagu sinna kohale. Sa saadki äkki peale võtta midagi? Jah, näiteks jah, peaks rääkima nii kolatada midagi. Jah. Ma lähen ommele, et tulen ise Tartu ja siis panen teisipäevani Tartus ja siis tulen maale tagasi ja siis on suht tuim. Okei, mis teed seal? Ja sugulase juurde ja siis niisama linnas on mis iganas, ma ei tea. Ei ütsi siin kantkilas ka passidega, siin ka midagi suurt tehele pean olla. No ära juras, kurat kutsu mind ka, kurat ma lain ka Tartust ühja. Linna peale või? Ma ei tea, no mul mingi rahasummade kert suurt ei tule. Kõige me ei olegi raha, noh. Mis kuradi raha on? See kutsu kuradi... Laseme maha mingid endi. Tartus või? Relvad, otsime suvalitsest autosest relvi ja lähme laseme maha nagu armas. Mingi laada, suvaline laada Tartu või nimesti. Vaata, oo jaa, AKS, nice, trüss, hakkab laskma. Keed tead. Kuhu sa üldse Eger on praegu? Eger jooksis üksinde praegu ringin. Me sõidame ikka Volksuga ringi. Peaks Eger üles otsima, mis linnas sa oled? Me oleme Peruusa paad. Kus meil sa oled? Aa, me oleme Timur Kalais, ehk siis paremal sellest. Kui tagurdame, lähme Peruusa paad. Aa, see samas siis või? Suht hea. Jaa, ma selle Volksu leitsin, seda ikka võimas build race. Kus kandis sa asud seal Tartus? Ma olen... Tead, kus on see ekraani kino? Jaa. Täpselt selle kõrvale. Okei, me Risto või noh, kui ma lähen, see on seal raute jaama ääres. See on mul põhjus kohe, see on ka väga lähedal, jah. Te ongi, kui ma ongi lähen, siis põhimõtteliselt mingi paar sada meetrit. See, kui sa rongiga sõidad, siis on säästumarkete, vaata kohe enne, kui sa Tartusse sõidad, nagu enne seda jaama. Jah, säästumarkete on ja täpselt enne, ma tean, ma olen seal. Jah, okei, ma tean selle kohta. Jah, täpselt seal samas, seal on kortermajad, seal Risto elabki. Aga see on ühikad seal ju? Ühikad on ka ja see on see ülikool ka vist, vaata.
Ja siis seal, ja siis seal nagu no, natukene jama pool on need kortermajad ka seal. Nagu vabandust Tammsaare mingi tänavad on, seal elab Risto. Aa, okei. Okei, siis ma tahan väga hästi muusel selle kohta. Jaa, ei pea mingi niisama vahtida. Kas ka niisama on sillida? Jaa, täpselt. Niisama juttu rääkida. Ma olen jah, see oli täpselt see samas enam. No ma olen sellest kohast on natuke eemal, aga ma tean selle kohta väga hästi. Marga mingi bandiit oled või? Olen või? Mina ei tea mingi mask peas. Jah, röömin su ära kohe. Liiku korraks. Eemal vaatad, siis vaatad autot enam ei ole. No, no siis jää vaatad, et taga tolmub nii, mis kole. Traama jah. No ei mõelnudki seda. Kaegi mõiks see low graafik peal on ju. Noru, siit on reivreid. Panin praegu kuradi anti-analyzingu panin peale ja panin tekstuure peale, panin varjud peale. Mäng läheb ilma ilus välja ja kuradi jookseb paremini, no, mida võitu. Mul on kõik või. Praegu streaming ka ja kuradi on samas framerate, mis muidu oli mitte streamides. Mul oli DC-l oli ka sama, ma ei tea, algul võtsin graafika maha, siis oli graafiklampi peal läinud ja kõrge graafika ilust jookseb. HK oli ka lähme või? Parka. Ma ei tea. Vaadaks aha, ma ei tea, kuidas HK ole saab. Kui eger tuleks, siis pea saaks korjata, siis saaks nagu pohvi minna. Siis saaks suva. Siis ma ei tea, selle... kui ma arvuti saaks. Aga siis ma saaksin oma selle lauaka vasta kaas. Jaa, siis maksab kütuse kulub summa kinni ja... Siis Aate kuhu? Haapsallu. Okei, ei Haapsallu oli faatunne. Maksad kütuse kulu kinni, siis jääks hea minna vaata autoga. Ahka kurati rongi või bussiga minema, tuleks juhke raha tab. Ja rongiga on see, et vaata sa pead Tallinnasse sõitma ja siis jääb veel ümber istuma. Jaa. Siis ma peaksin endale arvita eksima, kus ma läppari saaksin endale. Ma olen juba väga mõtlema, ah, võtan oma läppari kaasa ja eks chillib seal jälle niisama ringi, nagu nüüd seal teed tööl oli. No ma nagu teed seal nii ei chillin. Üla tehtud ja... purksu söömas käid ja teil on niisama chillides on. Jaa, nagu me kordin mingi kolm öösel, ma ei lähe enam kuskile kõik. Reaat keegi Jüri. Just rääksin sul juttu ainu, kui neistab, oh lase sisse veel. Oh Jüri, mine lase sisse. Jaa, kohe lähen. Sul sülmad siin uksed, aga mine peal sead tööd lasi sisse. Jaa. Võidaks mingi tund aega, pool tund ootama pidanud vähem. HK on vähe lebom kord, seal ei ole nii range värk. Vähemalt kõik ei... Mulle saadeti alles kiri sealt, teed selle kommenteeri, et milline oli. Ma postitasin selle. Ma segerit nägin, aga ma ei tea, kus ta praegu on siin. Kaks õige koha peal on. Postitasin selle enda selle... Ma olen palaaris, oi jummal. Oots ümber. Kus me juba olema... Aata, kus kohast on? Jaa, ma ei tea, ma olen palaaris, aga... Sa oled Peruusis või, Eger? Jah. Jep, nüüd kohe jõuame, me oleme palaaris. Ega sa tisla on nüüd nii palju ka sisse, võtta, ega väga kiiresti jõua. Oi, kuus vaatajad. Jõu, uus vaatajad, kes sa liitusid siin. Aa, läksid ära ka. Kuule, Haapsalu on ossa juudas. Haapsalu? Haapsalu on kuradi ju... nii hullult läänes, kui et sa peagu, sealt võiks juba ju Saaremaal ujuda. Põhimõtteliselt jah. Ta on jäädukses kohas. Et sinna ilma autot eriti ei taha minna. Ei viitsi. Ühe korra... ma läksin vist ühe korra võistlust Saaremaal, et üksin aast alla. Kamp hakkas kohe ülbitsema. Mingi tähekatega hakkas ülbitsema. Jäätu, mis on midagi edasi toimu ja hakkanud. See oli mängida sellist mängu, mida ma nagu... Enamalt mängida sellist mängu, mida ma nagu ei... Ma ei tea, mängi. Ega see... Ega seal vahet ei ole, mida sa mängid. Jaa, täpselt. Kui sa nagu auina raha peale mängima sinna ei lähe, siis sa võid mängida ükskõik mida. Me mängisime sul jumala suvalisi mängina vahepeal. Kaks mingit lolli sõitsid siia. Ma vaatasin... ei ole lollid. Me vaatasime ka, et me kaks lolli sõitsid. Volksuga siia Tisla Volksuna. Lase signaali ka veel. Vaata, üks... Ma tulen kohe peale, ma vaatan seda kiiri. Kuule, ta istub pagassi siis, kui ta peale tuleb. Aga kuule, siin saab pagassi istub nagu Martin istus jumala lampina. Kohti autos küll, ma istun pagassina. Oota, siin on üks AK-74 veel. Selles autos on AK-74. Istus pagassi või? Istusin või?
Mina ei tea, kus sa oled, ma ei näe. Oh, ei näe pagassis. Enter vajutan, siis kuradi küllitan siin pagassis. No kuradi mingi, ma ei tea, pantvang. On nii pagassis, ma ei näe isegi. Sa näed igar teda pagassis, va? Kohe vaatan. Ise vaatage, ma ei näe teda. Ei näe, seal pole sittagi. Ei, te ei näegi, ma olen pagassis. Ei, noh, tere, tuletab juba 10. Klassi meelde siis, kui koolise sõitan. Kuhu me edas sõidame? Siin roolis on ainult mingi kuradi vend, kuradi pauguse kiirdiga. Ootak, ma tulen välja, ma ei taha siin pagassi istuda. Ei ole mugav. Nii kui ääl käis ka kohe, kui pagassi selja tõib. No, nüüd on vähe parem. Mina ikka näe sind. Ma näen, selja taga istub siin. Ei, ma näen, et ta mu selja taga istub, aga ma ei näe ta nägu. Mul on mask peas. Jaa, ei, mul on iste ees. Ma lähen su silma. Nice. Tisla ikka toidab hästi. Jõud on, ma oleks omale pidin. Ja rool, no. Miks Volkswageni märki on? Ma ei tea, mis märk see on siin ees. Tule mingi sirp. Lukea sa tääled on sellel Tisla kohtus. Ristik ka ta siis. Ma leistin ühe veel, tee peal oli üks veel. Sotsi tõtlab sisse ära. Spidoka peal ma sotti ei näe, et sees on sellepärast rool on ees. 80 on viimane summa. Võrded on ka, oota. Võrded on 70 tonni peal praegu. Tegeril vähem relma, nii palju ma näen siin kõrvalt. Tagant on näha, et kõradi relv on üle õlana. Ega ma autokoolisest tõkkosõiduga väga välja ei tule, mingi 5 tonni peal on võrded. Aga jah, see video, mis millest laadsin, seal on ka näha, et ka autokooli ei päris ei saana. Sõidad kõik õhkul, lased, sõidad kõik surnuks. Jaha, jah. Kütte järgmine nädala sa võisid kindlasti tulla sinna. Ei vabalt. No nii, mul midagi teha ole, kui kaasa võtad, peale võtad, siis kindlalt on. Just täpselt, me oleme seal, ma ütlen, seal nagu 5 kilomeetri kõige lähemast eest, oleme eemal. Oota, me läheme autoga ja siis mingi kõnnime 5 kilti jalale. Ei, me läheme autoga sinna nagu, sõiname tee pealt nagu eemale 5 kilti, keset metsa. Ja siis seal on üks maja, kus on saun, seal on saun, seal on magamiskohad, seal on köök. See on kõik olemas. Siis on magame seal. Võtu vaival. Teeme pidu, teeme saun, saunas saab otsa pida jõkki hüpata. See on hullult lahe kogemus. Kus siin ikka praegu selle temperatuuriga väga hüppab? Ei, no saunas ikka, no järvest. Või mis teeb jõest. Tõendab, saunast, ei ruumist. Jah. See on mingi puud ees, kuradi manööverdus on. Just tõssin tee, just tõssin ära selle asja siit. No ma olen nagu siit seal inni. Nii kuradi, see Tisla küll väga õkko ei ole reis. Sööb nagu loome. Jah. Pentsu jaama on olemas siin. Ei olegi või? Oled siin pensukas on? Ei ole. Ühes pensukas me sõitsime enne mööda. Peal seda, kui minu auto lõpetas töötamise. Aga me oleme siin samas. Mina ei tea. Aga sit, aga kaua ei tööta ka. Ma siin kutsin mõja katta. Kus nüüd lasud käivad? Ei käivad lasud. Mina lasin. Noh, kõlla. Hakkame... Oi! Sorry. Ma olen siin suvaliselt sealt. Oot, mis asja kukkus? Kus mu katu seal? Ah, siin. Mis asja, kes lasi? Ma ei tea. Ole vaid. Pane hiilema ennast. Kõigi lasi mind. Ära lase selle aknast. See on üle surma. Eger one shot you in the legs with the AK-74 GL. Ära lase. Ära lase siin.
Se juba lasi, siinna. Ma ei lase enam. Ma lupaan. Ära palun, lase. Ära! Jookse! Ära lase. Ma lasen juba pihta vist. Väga hea. Keegi põgene vaatab. Olge, ma parandan see ära, kui sa pihta said. Kes autoga minema sõitis? Jaa, kes mitte. Mina pole küll autot puutunud. Mina sõidan kordi morsku või? Ei, no minul pole ühti autot, nii et... Aga üks sõitis minema just siit linnast. Ei, no ma ei tea, mind lasi ainult mingi kütsine. Ühe laksu osin ühe, ma tahtsin su parandada, aga sa jooksid Eesteri. Kordi on peeglik ka mitte sitte, kui näitid, kordi ma ajan alla kellegele sinna. Oi, raiks, ma lähtsin offroadi. Aga kurat, see on taga ratas peal all. Ei, lolli küll rahvas ei tee. Kes teeks on kuus inimest võtta lolli, ei täna küll teha. Mängime armat, kuni mängime. Kuule, kell on juba nagu neli hommikul. Kes siin juhub enam midagi mängida? Armat veel, see on nagu sukkene, ei vaja väga palju mõtlemist. See on sukkene, kui niisama mängida, siis on ta nagu jah. Nagu GTA põhimõtteliselt. Paranda mind, raisk. Vaata, hakka hea seisma. Ma olen siin samas. Siin paigal. Oo oh, jah, kuuli auk on seljas näha sul. Mega moigi on ka siin sama moodi. Tule on nii näeg. Ära auto tose, ainuke liik. No ma annan, noh. Mida ma pean küll panis, noh. Ma lasin rehvi, noh. Mida sa rehvi, noh. Raisse, ma lasin rehvi. Ma ei saa kunagi, midagi teha. Kuidas sa surma saad, kui ma lasen rehvi? See on arma, ju. Kuule siin arma, kuule siin endab terve auto õhku, kus on kivile otsa, come on. Ei see ole küll, aga come on, lasen rehvi ja sa saab surma. See ei ole normaalne, joo. Peelegi mõni naavatud juba. Ei see ole küll, aga... Kes siin autos, kes siin saab auto parandada? Sa võid olla küll avatud, aga come on, kui ma lasen rehvi, come on, see ei saa olla normaalne. Ma ei tea, auto sõidab rehvi, sa vist ei lasnud. Lasin küll. Auto on jumala korras, noh. Sisse. Ja ma raudselt lasin rehvi, ma lasin auto pihta, ma lasin ütse esiklaasi. Sõid oma autot tagasi. Virve. Ei olnud väga õkko auto, aga noh, pole hullu. Isla kohta ei olnud väga õkko. Mine muine õhku läsite. Kuule, kütleb väga hästi, see on minu auto tegelikult. Jaa. See on minu auto Golf 4. Oleks veel sinist värvi ka. Täpselt sinist värvi, jah. Oodake ära nüüd, see kuhu kihutab sinna. Aja alla. Aga see oli ma olen just siin samas, noh. Oi, pläät. Mida sa teed? Mis asja? Oh jah. Head kõrdi õhkurin enne. Ma olen haige. Parandan ära. Ma olen ka. Ma parandan ennest ära. Kes meil siin autoparandaja oli? Aga kui järgmine nädal, neljad päeva võiks tulla. Anna siis pühapäeva õhtu teada või siis mingi. Me lepime aja kokku, või siis helista, kuna sa nagu neljapäeval liigud, siis ma saaks peale. Muidu mul pole millegi... Nii palju liite käib sinna. Muidu mul poleks millegi ka tulnud. Et see annaks ka selle koha ära, see on hullult mingi koht, et võiks kõik võiks klappida mingi väikse summa, et võiks kõik võiks võtta mingi väikse joogi, teeks mingi väikse sauna. Jaa, jaa. Kes, oota, kes see noob siin on? Ah, Marks või? Jaa. Jaa, Marks. Ei perse. Hakkab pihta, no. Ära jalga lasid mul. No mine perse, ma olen pikutanud sind. No roomakere. Mind edasi. Mis asja? Sa ei saa... Eger ei saanudki jalgadesse, ma. Ei. Kõmast lasin kaks laksu jalgadesse, no. Normaalne, no. Hakka mine, et ma ei tagu ju kumbaseks. Miks ma pikkutan edasi siin siis? Anna andeks! Ma ei tahtnud! Tahtsid küll! Kõige hullema siin see, et sa tahtsid! Kes mind lasi? Mis juhtus? Ma ei tea, lihtsalt verd jooksis! Joosta saadud või? Ma ei tea! Ma ei suuta isegi püsti tõusta! Proovi! Ma ei saa! Ma ei saa püsti. Mark taas juurde ramat. Tule küll olnud vaata, kas ta siin tükli. Normaalne. See kartab seal üram. Isi sa roomad siia. Tule, mis on jäänud, et vana viskab siin üles.
Ma ütlesin, et no tule siia. Ei öelnud. Ei öelnud küll, aga mõtlesin seda. Ära lase mind. Kütter lase mind. Lars, Lars on 8. kohal nüüd, Raisk. Tule ainult siia, no. Normaalne, mul 7 mitte aega, kuni ma sinna saan. No, kuidas on Markona? Homo. Team Killingis võib pidin anda Reni riisunda. Ma panen kohe kuradi... Ma võtta, mis sa panen. Ma olen seal lähedal. Sul on vähem staffi. Ma olen bussiga sinna kohe tagasi. See on õpetuseks, et enam ei lase üks teis. Ma ei saa, et ta roomas võid katu seda mõtta, et järgmust hulkub. Ta ei öelnud, sa mõtlesid. Ma mõtlesin, jah. Et panis. Karju, jah. Te ei ole enam siin linnas, või? Ei ole. Tuleks teile järge ka, no, aga okei, keegi lasi kummit puru. Kes lasi kummit puru? Autona, ha? Sina. Ma siis lasin, või? Mina ei ole keegi lasin seal. Ega on lasin. Kus? Mina ei lasnud. Auto pihta meil seda ühtegi kooli. Kus linnast asute? Kuule, mul on... Mina olen... Kolm kilti sinna. Kohe jõuan. Mina olen Falar. Ma olen ka Falaris. Ma kohe jõuan sinna. Sõidan bussiga. Ma ei näe ainult siin punast ühtegi märki. Nüüd näen juba. Tule auto peale, ära enam lase. Ei, ma ei lase ühtegi enam, ära, mind ka lase ole, jah. Ei lase, ei lase, ma olisin sellepärast, et sa lasid marka maha. See ei ole normaalne. Oodake, ma jõuan. Ei lase. Ma lasin ainult ühe paugu sarja. See vabandab täiega veel. Lähme Feruza paadi, vaat, mis seal on. Ootke ära nüüd mind, tõrvele. Ma sõitsin pikku kivi ja ma pean parandama. Pohvi. Sul on nii kaua aega, et see ei päästa sind see üks linn. Me lähme Feruza paadi, see on kohe samas. Me kohe jõuame sinna. Oh jumal, 7 vaatajat tervist rahvas, mis te nii löösel teete siin. Ma varan hommikul. Te võiks magada kõik. Tava, nägid, et sa streami makkasid, siis tahtsid kõik tulla. Come on, 4 öösel, come on. 4 öösel 7 vaatajat on päris kõvalt. Need on andanud Marga fännid. Yes, vähemalt neidki on. Pärs on, ma ei saa selle bussiga mitte pärs kuskile sõita. Olgu vanus, mis tahes, vähemalt on fännid. Shinobikin, mingi ise magama streamerid. Ei lähe magama. Bussid peavad ennem kaineks mängida. Oota, vaatab see bussi korra. Mis asja sa ära mida ära tapsid? Ma ei tapnud ära, sa hüppasid sõitva auto pealt maha. Ei, sa hüppasid küll, sa vaid eject. Ma tean, ma hüppasin, ma tegin kalli ainult. Sa ära hüppan, sa ei ole mõtetel surma. Mis autoga te äksite sinna? Limaga. See on Volga. Ei, minu arust oli Ferrari. Normaal. 8 või inimest. Oho. Teisest on ka kohal. Normaal. Mis te nii kõrdi vara hommikul ilja öösel kell 4 teete siin? 8 inimest on normaal. Ma tulin Marguga sama linna. Jälle. Nice. Aga kus see Margu on, ma ei näe. Ma siin näen. Kus kaas? Tulen sulle vastu. Saad oma asjad üles korjata või... Ma juba näen, jah. Või nii, jooksed seal. Jah, ma juba jooksin sulle vastu. Ma ei ole fänn, kuivõrd vaate pigem. See ka minema siis on... Hoppis juba, ma kolmanda korda parandan bussin. Mul ei ole aega fänn. Fänn on imelik sõna, jah. Seda Eestis. Eestid vaateid on. Eestis streamil vaateid on, see on juba kõva sõna. See on suht... See bussi parandame, suht rändab mingine... Sõida teise klassi eest ära, siis topib mingi katkise kuuli aukudega tagasin. Me English very best. Jaa. Kurre nii vaja, vihm on vaja. Tolmu on liiga palju. Kus kohas ta olete? Mine pärs 9 inimest juba. Kus kohas te olete? Feruza Abadis või Nabadis. Selles linnas või mis iga süsteemis.
Ferrusobad, jah, selles võimsus kohas. Selle ma toppin oma kanalile üles ka, selle ilisöise striimine. Siin on päris palju pulli saanud juba, tulistamist ja värki. Üksteis jalgade puru laskmist. Ja, kuule, ära sõida mul. Ei sõida! Anna mulle kuule. Oota, mis seil sul on? Ma ei tea. Ma ei tea, anna kuule, aga ma ei tea, mis seil mul on. Ahem. Ma mägi droppin sulle. Ma ei tea, kas sobivad või sobivad, aga nagu võtta. Inimesed tulid joomas tagasi. Oh jumal, 10 inimest käige persena. Mis 10 inimest, kell 4 öösel vaatab siin. Normaalne noh. Joo 10 inimest. Üks on neist sina nii. Jaa, ei lase. Ei lase. Kuul ja Tahad jälle roomata või? Ole kui. Ei taha ausalt. Miks sa pea? Saaja. Tee mind kolmega. Oota, ma parandan su ära kohal. Jää korraks ilma. Ma seisan, aga öö tuli mul. No ma nüüd tuli mul ka nüüd. AK-74. No nüüd sa peaksid püsti saama sõdust, jah. Okei, jah. Teine tunne kohe. Oota, ära nüüd meil talla ja ma tulen, istun taha. Läheks on arvi. Võib kuhugi minna mis iganes. Twitchi enne keyd vaid errori. Oh, Twitchi mul tuli ka... Mul samamoodi. Miks mul ainult pime on siis? Siis küll see noovik on, jah. Kui sul Twitchi enne keyd, siis on nahke. Ei oska lihtsalt vaadata. Jah. Oh, nice. Linn tee lõpab ära. Aeba. Kus olete? Ferruza baadis. Oh, nice. Vaatame selle laada läbi. Sa vaata. Ah, ei tegelikult. No, ma ei tea. Tule see polga liigub edasi. 79. Võtta siis. Mul üks. No, mis teen sellega? Kuulan, et nii ole. Ma otsin sulle ühe mägi. Ei, M79 mägi üle andnud. See mulle ka näe. Võta siis see kätte, mis sul on. M79. Tuled ikka peale ja lähme nüüd sõidama ja kruisima. Mind nii lihtsalt ei saa. Margot, nii lihtsalt ei saa maha. Kus sa lähed nüüd? Lähme ikka mööda teed. Okei. Okay. Noh, pohki, on sealt. Kes nüüd jälle su moksi sain? Tule, ega ma oma hukkava diisliga tulen ikka tagasi. Jooo! Sain sa hukkava, noh, käi persa hukkava diisliga sõida nii hästi. Oota, ruttu välja! Tule võtta! Normaalne! Mis on? Võtke nüüd peale, kurad! Olen küll Blacklighti ja Planetside ja mänginud. Planetside meeldib rohkem kui Blacklight. Blacklight mulle ei meeldinud. No ma sõin tagordan siin oma üles mäge kuidagi. Kuule, mul auto üldse ei tagorda järgi teiste. Oleks. Ma ei tea, kas ta mäest üldse tagordab. Mul on see, et mul pole kütet. Kuule, mul tisla ikka undab. Mul on mingi millimeeter on veel paagis kütet. Ega tuleb peale ära lase seda autot jälle. Kogu aeg sa pead laskma. Ma ei suuda. Mohke meil autos. Enam vähemalt see lasta drive-aitse päris. Kruisime. Nii palju kui mu kütet on, siis saame varsti peame sinu autos üle kolima. Palju su kütet on? 1 millimeeter võibolla on. Otsime tankslane. Ja jälle, oh koha, ma jälle tuledega ei näe sõitluse taga. Jep, ma ei näe sõitluse taga tuledega lihtsalt. Maante peal ikka näed. No nüüd ei. Selle penaga terveter on mäppi tiriti. Jäl on kohad peli. Siin oli kuskil tankla ja. Tule kui mäetaks kus kohas. Ei see intrusust. Seal üleval äkki, ei seal ei paista. Üleval on mingi, äkki seal üleval. Üleval jah, tavasti on teie äärus.
Üleval on mingi majad, kui sa vaatad. Vaata. On jägeri, vaata mingi asi seal. Ei, tavast on suurte teede ääres. Kus paar? Vaata paremale. Jaa, vaata. Ei, kuule ta. Anaaris on tankla. Anaalis? Anaar, see on lähedal. On jah. Panen mida. Pane sinna see waypoint ja lähme. Kus olen nüüd? Selja taga sul. Mul on waypoint juba peal, siin on 772 meetrit. Mis kaudu me siin saame, putsi? No vahetume kohad ära siis. No waypoint sinna peale ja lähme. Ma panin, lähme nüüd. Kui võid rõuaks. Saaks oma ökodiisliga ära tankima, sest kui ökod on muidugi, aga noh. Mõnega ennast sa praegu sõitsid läbi bussi. T-Sync. Sõidab mulle ette, kiirendada ei saa, võimata kiirendada. Jääd jalgu mulle. Meil on väga turvatud asja, mul on kütte koha otsa, pead mist kardiinid. Kuule juba ammu peaks paremale pöörama. Ei pea, aga. Aga see nüüd tuleb kurvi. Tuleks jah, aga ma ei näe seda. Kõpust Margo pöörin teist tulema. Panin me. Natuke mööda. Ma ei näe mitte sittagi. Pane otsa edasi. Ah, mine otsa. Panin mööda va? Jaa. Äkki võib olla. Panin mea, pöörin otsa ümber. Ma ei tea, see Planet Side kohta. Ma ei näinud, sa panid mulle lihtsalt tulledega tagant. Lase meid järgmise auto juures maha, ma tulen järgi sulle. Ei, ma pean ka tulema, mul on kütte otsas. Mul pole mõtet, et ma ei jõua sellega sinna ära. Jõua küll. Ei jõua, mul pole, mul ühte kriipsuga näitab, mul kütte tuleks seda. See sõitis aurude peal juba. Ei, jõua küll sõiti. Kus kohas sa oled, Marga? No ma siin linna. Näed mu tislata. Võtame seda traktori. See on minu, või maus ja kahekesti peale ei ole. Proovime. Kas ta pöörast, ei pööranud ära jah. Sõitsid oma dislaga või selle autoga edasi või auto? Sellega... Ma ei saa siia, ma ei vahu siia peale. Siin on ka kütte otsas, siin pole mõtet. Prooviks siin ära selle auto sinna. Tule nüüd meie juurde. Kus kohas tuled? Siin linnas, siin tee peal, kus pidi ära pöörama. Kus pidi ära pöörama? Siin on auto, kütt, siin on auto. Aa, nice. Normaal, ma sõitsin sinna otsa edasi, kus me näen neid. Siin on mitte muidnigi, aga pohvi. Noh, seal on kütet vähemalt. Väga jah, seda vea. Ma tavaksin, noh, tõrda teile kütet on, siis pohvi. Teeme uue laada ilusama, värvitud. Tule siia. Oodake, ma jõuan ka sinna. Me ei oota. Kus sa ära pööramis koht on tõrre sinna? Neid jälle mööda ju. Jah. Liiva tee tuleb paremale. Ma ei näe seda kunagi. Tõrsin mingi mäe tee. Mägede, enne mäge. Ah, okei, mingi küngas on ees, ma ei näe lihtsalt seda kunagi. Jah, vaat see sama, jah. Tere, ma pean ikka tanklis ära käima. Ma... Käin ka. Kõik lihtsalt korralikum asjad näed, siis ole ja jäta seisma, jooksin maha. Ma pean jälle mingi tuled maha võtma, ma näeksin midagi teie selja taga sõita. Jah, tolmu sees ei ole hea sõita. Vähemalt ainuke, vähemalt hästi siin reaalne on see otsas tolm ja särgid värgid. Jah. Siukse mängu kohta. Mille taga ei näe kuski sõita? No mis on... Kus sa sõit? Miks sa ära pöörasid? No, siit saab otsa. Ma ei tea, ma tapisin waypointi ja ma olen siin sees ja tankl on siin täpselt samas. Ma olen tanklas. Ei ole. Ma olen. Aga oled teel. Sau, ma tankin juba ennast. Ja, mul on täis pakk. Mul on natukene, mul roheline aga... Oota kõik, korra lase maha meid. Tule siia, tulge nüüd siia. Ma tulen. Ei kerutab mingi auto otsis püsti endale. Ei, ma räägin juba, seal samas. Noh, buss, tule buss on tee peal ees. Ma ei tea, võõras linnas oleks. Suur buss on tee peal ees, ei saa mööda. Mingi võõras linnas oleks, nagu otsid mingi tee otsa, kus ära pööratud. MK12, vab see... Täitsa õige. Tulge nüüd siia, ma olen teile kuuli, pane vaja. Ei tohi! Kummal poolene Margasaga keerasid siin? Ei, ma ei ela Tartus.
Oi, maks jänes alla jäänud. Oota, kus sa... Meil on Jõgevamaal Shinobikin. Kus sa oled, kuule, kütt? Kus sa oled? Sõitsin ühest jõudsast alla. Läksin mingi linna. Siin. Uur on siin. Lähme edasi, lähme edasi. Kuhu me lähme? Kus te nüüd tulete? Margo keeras siin talle. Jaa, või keeras, kus ta on? Siit keeras kuskilt talle. Ma jaa, ma keerasin mingi tee pealt talle kuskil. Siit. Okay. Ei ole siit. Ei, võib-olla on küll, ma ei tea. Ma ei tea üldse. Jaa, ma toon tee otsa või risti kuskile. Auto, ma näen, ma näen, ma näen, ma näen. Mida sa näed? Ma ei näe. Ei, ei, tule minu järgi. Ma juba näin. Oota. Ma ei tule järgi. Jaa, ma näen. Volvo riba, näen. Näe, see on kütt siin joo. Jaa. Ma ütles Windowsi nuppu, siis näed nimesi. No ei, siit ikka peab laskma. Kes siis nüüd või käeb? Nice, lasi mul kummipuru. On parandud ära. Ma sain lihtsalt nii ja relvad, ma ei saanud midagi muud teha. Lasid mu jalaluudas ikka puru muidugi, okei, okay. Nice. Oota, ma parandus ära. Ega midagi halvaga pärast ei teinud. Oota, ära lase! Nagu küla koerale siis. Nõnda koer. Tavai, tavai, tavai. Margo saab sõita.